Çayê xwe ev e. Zû ji wir me dilê min acî te çû were rîna xarka çima zawî tu dad gel min vekey. Baş e Hecî ev e ez hatim. Wisa hurmet bî şekla bin ezmanê xwe bîne derê da bizanim ka ev çima zobî tu da pê gel min axivî. Û çêtê dûrê da xelûkekê ku me tirsnak encûsê heywaneke xudan keyn. Hurmet ez ji vî tiştê dizanim cergê min sot bû tu sê heywaneke bi xwe xudan keyn. Bes ev zemaneyê hatiye guhartin. Nûke em kulînkekî çêkin hikûmet dê hêt xirab ket ber şarewaniye. Hemî tişt nûke biya qanûn û yasa çi tişt derewayî yasayê çênabin. Eve du xanî ne rex me ve du sê qat be bo hikûmetê tu wan xirab neke dê bo hêt kulînkên me xirab ket te hinde xebetê kirin. Hurmet min tiştekî bikin derewayî qanûnê bîtin. Divêtin her kesek lala xwe yasayê cêbecê bikin heta welatê xwe biparêzîn. Ez nûke vî xanîkî çêkim ji hikûmetê rêzê li xebata min girît û xanîkî xirab naket. Min hewceyê westa nîne wekî wan cîranê tu lê dibêjî. Ka dê her roj çêke, ka dê rêzê li wastayê girî yan ji xebata te. Baş e ew ber axivina te ez dê dest pê kem û dê çêkim. Paşê dê diyar bît ku di hikûmeta me rêzê li xebata min girît yan jî wastê min. Hindî min pê çêbît ez wasta nakim. Kurê min te bavê xwe ew xanî xilas kir? Belê dadê min û bavê xaniyê xilas kirî nûke çi mişkîle nîne. Baş e kurê min destê dive sax bin. Herdû destê me sax bin hîngo xanîkekî û canê çêkirî. Xwedê ji te razî bît înşellah xêrê jî bibînîn bo me hemiya bibina dergehê rizqî. Rehûn halî te tî baş î? Memnûn har ez gelek ji baş me. Ev çi dew zerbî li mala hingo xanîkek xirab kir. Xaniyê çi Xwedê wiha çi tişta nîne. Qebî xaniyê me ew ê bizina xirab kiribî. Wala ev jî nizanim ka çi bû bes min dît dozerek bû û hinde şorta jî bîn. Xanîkek xirab kir. Qise bîn ez diçim li berê qemê ka mewzû çi ye. Xêr biçe. Heke paşkê tiştekî bû paşkê bêje min. Baş e baş e ez diçim. Dadê Ehsan Memal min dît xaniyê me yê xirab kir hingo ji tu hêla xaniyê me xirab ken. Kurê min lê min got te bavê te waste bike bes bavê bavê te gotî dê rêzê lê girim xebata me. Nûke xanîkêt êdî jî ew ê waste kir yê tu wan xirab nekirîne nûke dê ên golînkêt me xirab ken. Min got te waste bike belê te got dê rêzê li xebata me girin. Belê çi kirî golînkê te xirab kir nûke ew ê waste kirî golînkê tu wan xirab nekirîne dê hên yên me xirab ken. Ya Rabbî hurmet ev zemaneyê bedel bî wekî xwe nemaye. Nûke ev dinyayê ya li ser wasta diçîn. Zemanê me ew wasta fêl û direwe nebît. Lê tenê kulînkek bî li wê bestê de wan xirab kirî. Êdî ez jî sibe dirabim çim wastekî kem da îlacekî li hal. Rûtî hebîb tu tu zanî vê sira me bidayî. Gelek spas Seyda. Ez spasiya te dikim ku te rêz li me girtî. Rastî me hev bîra hingur têtin berê vê gavê min pîçeke şola bi zirûrî te hebî. Vêca min rêka xwe bi te xist. Spasî te newê te ez ê bi xizmeta miletê xwe de. Rast tê gelek gelek pê xweş bîm ku hingê di xizmeta miletê xwe de. Belê min şûleka şexsî bi te hebî eger te mecalê hindê hebît. Kerem ke şûna xwe bêje eger min pê çêbî texsîrê nakem. Gelek spas bo te, tu bi xwe dizanî min çend sal e xebata li van çiyayana kirî. Ba rojeke wekî evro nûke jî tu yê dibînî ez ê pîr bî yê nav sal veçûyî. Tenê min şûlek bi te hebî, ez zanim te pê çê dibî te ger bi şê bû min kemek siwik bikey. Eger te mical hebîtin ez dê bo te bêjim. Belê belê bêje min min mijor hey ez ê di xizmet de. Rastî tu bi xwe dizanî ka min çi kiriye çi nekiriye, min çi min ne dijî li kesê nekirîne. Ew tiştê min kirî min bi welatê xwe ye kirî. Belê dilê min gelekê giran bû çimkî me xanîkek bû terş û tewalî dirist kiribî. Belê şarewaniya hatî têk day. Hindeke bi rex ve xaniyê sê tebeq tecawiziyê çêkirî. Kes gel neaxivî min gote gerin gurêk daba me. Çimkî rastî ev cihê me lê çêkirî jî ji mifayê şarewaniyê nade. Piştrast be ez welatê ke destê xwe bikete mala te vezere mal bi xwe îstirahetê bike. Gelek memnûn bûm te vê çakê te ji bîr nakim hendî ez jiyanê de mabim. Şefîq, dilê min rehetî tesrifê xanê Hecî we neçît paşî cemaeta şarewaniyê jî tê bigihîne ku kes rixê xanê Hecî we neçin ew aîdî min e. Ser çawa hest bimînim bê emrê te cêbecê keyn. Xêr hatiye we bab, te wasite kir, te şûla me çêkir? Belê kurê me te wan xemane nexwe. Bes tenê ez direng li Kurdistanê gehiştim ku her tiştekî tu bikey tenê wasite dixwetin. Yê xebatê dikirî û yê xebat nekirî tenê bi wî tê te kirin yê wasiteyê diket. Dayika te gelek caran bo min got belê min guhê xwe nedayê. Belê baş bû vê dîmakê re ez têgehiştim. Elhemdulîlah min jî têra xwe heval û biraderê te min ev roka westekê çokê kirin hemû şûlên me bo me çêkirin tu wan xemane nexwe.